Kečč a win iɣlin, a win ifeclen. Ahat d ddnub neɣ d asmermeg n medden fell-ak, neɣ tettɛiciḍ tignitin iṣeɛben di tmeddurt-ik. Ayen yeɛnan ddnub, ur ilaq ara a gma ad tekkundaniḍ iman-ik neɣ ad tettlummuḍ deg iman-ik imi teɣliḍ di ddnub. Ma mazal-ik tettmuquleḍ yeɛni ɣer ddnub-nni, ẓer belli a gma, a weltma, ur tettavansiḍ ara ɣer zdat, ad teqqimeḍ kan deg uɣelluy-nni teɣliḍ akken di ddnub, ur tettenkareḍ ara. Ilaq ad teẓreḍ dakken ulac aḥeqqi di ddunit. Imdanen merra ɣelṭen, imdanen merra ɣellin di ddnub. Ahat ddnub-agi i tettɛiciḍ akka a gma, ass-a llan wid i t-id-iɛacen yakan. Llan wid i t-id-iɛacen même di lmumu-agi. Ahat même llan win ad iɣlin deg-s ussan i d-itteddun. Axaṭer aɛdaw d aḥili. Ɣef wayagi-nni ur s-qqar ara dayen, nekk i ɣelṭeɣ, nekk diri-yi. Ilaq ad teẓreḍ awal n Sidi Ṛebbi ad d-iqqar: "Ḥemmleɣ amednub, kerheɣ ddnub." Sidi Ṛebbi mačči d kečči i yekreh, lameɛna Sidi Ṛebbi yekreh ddnub-nni i txedmeḍ akken. Sidi Ṛebbi kečči iḥemmel-ik. Ɣef wayagi, a gma, kker, tbeddeḍ, ur ttaǧǧa ara iman-ik ad teqqimeḍ di liḥala-nni n ddnub. Lameɛna ssuter, senqed tudert-ik, tessutreḍ-as i Sidi Ṛebbi ad ak-yeɛfu, suter-as seg wul-ik i merra. Tessutreḍ daɣen Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad iɛiwed lebni i tudert-ik, ad k-isseǧhed, i wakken asma ad d-yas lawan n ujerreb, ad k-iseɣli weɛdaw di ddnub-nni i tikkelt nniḍen, kečč ad k-yaɣ lḥal, ṛṛuḥ-ik ijehhed-ik, yefka-ak tazmert i wakken ur tettmuquleḍ ara ɣer ddnub-nni. Ɣef wayagi, ssuter Ṛṛuḥ Iqedsen di myal tikli-inek, i wakken netta kan ara k-iɛiwnen, i wakken ad tawḍeḍ ɣer wayen i k-ihegga Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi iḥemmel-ik, avansi ɣer zdat, ur ttmuqul ara neɣ ur ttɣamu ara deg umṭiq-nni kan i teɣliḍ akken, lameɛna kker a gma, a weltma. Ayen yeɛnan asmermeg n medden fell-ak. Ilaq ad teẓreḍ a gma, a weltma, ayen i d-nettɛici akka, ɣas yeɣli gma-k neɣ txedmeḍ lɣelṭa, ilaq ad teẓreḍ dakken imdanen merra ad ttwehhin fell-ak. Imdanen ad ttwehhin, ad ten-id-iceggeɛ weɛdaw i wakken ad k-ilin d ssebba n tuccḍa, neɣ ad ilin, neɣ ad hedren deffir-k, ad smermigen deffir-k, i wakken nutni ad d-banen lhan, kečč ad d-tbaneḍ diri-k, i wakken nutni ad d-banen cebḥen, kečč ad d-tbaneḍ tcemteḍ, i wakken, yeɛni, ad ssiwḍen imdanen i wakken ad k-id-ttwalin s tmuɣli i k-id-ittwali weɛdaw, s tmuɣli n diri, ad k-id-ttwalin belli tɣelṭeḍ, teɣliḍ, teccḍeḍ. Ilaq ad teẓreḍ kečč a win yettwehhin ɣef gma-k, a win yesmermigen deffir uɛrur-is, a win yettmuqulen ɣer lɣelṭat-ines, yeṭṭfen amikru yettberriḥ lɣelṭat n gma-s. Ilaq ad teẓreḍ belli akka i tettwehhiḍ akka ɣef gma-k, akka daɣen ara d-yas wass anda ara teɣliḍ, anda ara wehhin ifassen fell-ak. Ad iqqar wawal n Sidi Ṛebbi: "Kečč a win yettmuqulen iman-is, yenwan iman-is ibedd ur yeɣli wara, ẓer belli ad d-yas wass anda ara teɣliḍ." Ɣef wayagi, a gma, ur ttmuqul ara ar wayen i heddren medden fell-ak, ur ttḥessis ara i lehdur n medden. Ma mazal-ik tettḥessiseḍ i wayen i heddren medden fell-ak, ẓer belli ad teqqimeḍ deg umkan-ik, ur tettavansiḍ ara ɣer zdat akked Sidi Ṛebbi, imi Sidi Ṛebbi ihegga-yak leqdic d ameqqran, ihegga-yak, ilaq ad tawḍeḍ ɣer yiswi i k-ihegga Sidi Ṛebbi, ilaq ad teẓreḍ belli imukan ɛlayen i k-ittraǧun. Imdanen ad k-ttlumun, ad heddren deffir-k, ad k-smesxen, ad k-cemten, ad xemmen maximum, axaṭer d lecɣal n weɛdaw widak-nni. Nekk asmi ara waliɣ amasiḥi neɣ mmi-s n Sidi Ṛebbi ixeddem lecɣal-agi, yesmermig deffir n gma-s, yeɛni yessufuɣ, yeɛni, lɣelṭat n gma-s, yexdem-itent i wakken ad d-iban netta yelha, gma-s ad d-iban diri-t. Nekk semmaɣ-as i winna mačči d mmi-s n Sidi Ṛebbi, semmaɣ-as d mmi-s n Cciṭan, axaṭer win ixeddmen lecɣal n Cciṭan, deg lɛinṣer n weɛdaw i d-ikka, mačči deg lɛinṣer n Sidi Ṛebbi. Imi ad iqqar wawal n Sidi Ṛebbi deg tseddart n Kurintus tamenzut 13, deg 4 ar 8, teqqar-d: "Leḥmala tettṣebber, leḥmala tettawi, leḥmala tetteṣṣer leɛyubat." Ihi amek keččini ass-a ur tetteṣṣreḍ ara leɛyubat n gma-k? Yeɣleḍ gma-k, ilaq ad teṣṣreḍ, mačči d aberraḥ ara tberrḥeḍ fell-as. Akka daɣen i yeɣli akka gma-k, yecceḍ, kečč ad s-tettkemmileḍ, ad s-tettdeggireḍ icelman n lbanan, i wakken kul ma iruḥ ad iqɛed iman-is, ad iɣli, kul ma iruḥ ad iseǧhed iman-is, kečč ad s-tdeggreḍ icelman n lbanan, i wakken ad iɣli ur d-yettenkar ara. Wagi d iswi n weɛdaw, i wakken ur yettaweḍ ara ɣer wayen i s-ihegga Sidi Ṛebbi, ur yettaweḍ ara ɣer leqdic n Sidi Ṛebbi. Tayagi, a gma, ur ttmuqul ara ɣer tuccḍa-inek, neɣ ɣer ddnub i txedmeḍ, neɣ ɣer uɣelluy-inek, neɣ ɣer lɣelṭa i txedmeḍ. Muqel qbala ar Sidi Ṛebbi, muqel ar wayen i k-ihegga Sidi Ṛebbi. Ad wen-d-fkeɣ l'exemple. Yeɛni ad teẓreḍ di liḥala, l'exemple-agi yesɛa azal am ayen din, ma mi icuba tudert i nettɛici. Ad twaliḍ taxxamt tecbeḥ am ayen din, ur tesɛi lḥaǧa n diri. Lameɛna temsex kan akka ciṭuḥ, lḥiḍ-is yemsex akka ciṭuḥ, yettban-d akkagi lewsex-nni fell-as. Ad kecmen yimdanen ɣer texxamt-nni, ad tt-muqlen, ad tt-afen tecbeḥ nezzeh, ulac acu i tt-ixuṣṣen. Lameɛna ad muqlen akka ar lkuṭi nniḍen, ad afen yella akkagi lewsex, yuha s-ikkes. Ad ṭṭiren akka lewsex-nni, ad ttmuqulen après ad wehhin ar ɣur-s, ad ttwehhin kan ar lewsex-nni i temsex akken. Akken daɣen tudert-nneɣ ass-agi, ad tɣelṭeḍ ciṭuḥ neɣ ad tɣelṭeḍ lɣelṭa, imdanen merra ad ttwehhin fell-ak, ad ttberriḥen deffir-k. Ad kumasin ad k-ttkundanin, ad heddren, même des fois ttzeggiden ayen ur llin ara. Ɣef wayagi a gma, ur ttmuqul ara ɣer wannect-agi. Muqel kan ar wayen i d-ihder Sidi Ṛebbi fell-ak deg wawal-is, ar wayen i k-iprumi Sidi Ṛebbi, i wakken ad tawḍeḍ. Kečč, ma yeɣli gma-k, ṣṣer-it. Leḥmala xaṭer teṣṣer leɛyubat, mačči d aberreḥ ara tberrḥeḍ. Ɣef wayagi, ilaq ad tessutreḍ Ṛṛuḥ Iqedsen ad k-yefk aseǧhed, ad k-iseǧhed i wakken ur tettmuquleḍ ara ar imeslayen n medden, imeslayen négatifs i yetthuddun, lameɛna kečč ad tmuquleḍ ar imeslayen i k-iwɛed Sidi Ṛebbi deg wawal-is, imeslayen ibennun, ad bnun tudert-ik i wakken ad tawḍeḍ ar yiswi i k-ihegga Sidi Ṛebbi. Amen. Ayen yeɛnan les problèmes, uguren, akken yebɣu uguren i d-tettɛiciḍ a gma, a weltma ass-a, ama deg ixeddim-ik, neɣ deg uxxam-ik, neɣ deg wanda nniḍen. Ilaq ad txemmeḍ yiwet lḥaǧa. Ad s-tefkeḍ les problèmes-agi i baba-k, ad ten-terreḍ gar ifassen-is. Ilaq ad teẓreḍ lweqt i d-nettɛic akka, neɣ abrid-ik neɣ tikli-inek akked Sidi Ṛebbi mačči d tapis rouge. Ad telḥuḍ s sshala, lameɛna nekk semmaɣ-as atapi n isennanen, xaṭer ur tezmireḍ ad tawḍeḍ ar wayen i k-ihegga Sidi Ṛebbi kan akka s sshala, axaṭer aɛdaw daymen ad k-id-ikkat. Hib ad k-d-iceggeɛ imdanen, ad k-id-ikkat s wayen nniḍen, i wakken ad k-d-ixdem iḥebbasen, ur tettawḍeḍ ara ar wayen i k-ihegga Sidi Ṛebbi. Am nutni ay atmaten, ɛaceɣ des moments difficiles. Mi kumaṣiɣ akka leqdic-agi ɣef Ṛebbi, aɛdaw yekkat-iyi-d. Ixeddem-iyi-d, zemreɣ ad wen-d-iniɣ d asmiri i d-ismaray les problèmes, myal ass d problème. Mi nekkini d acu i xedmeɣ a gma, a weltma? Ruḥeɣ kecmeɣ ɣer texxamt, sekkreɣ tawwurt, uɣeɣ awal akken i d-yenna deg wawal-is, ad tkecmeḍ ɣer texxamt ad tẓalleḍ i baba-k. Ad tẓalleḍ di sser. Ruḥeɣ ẓẓulleɣ-as i baba, kerfeɣ tagecrirt, nniɣ-as a baba, yella waya, ixdem-iyi waya, yeḍra-yi-d waya, ttwaqerɛeɣ deg lǧiha-agi, sɛiɣ problème-agi, sɛiɣ aya. Xedmeɣ akkagi, nniɣ-as awal-ik yeqqar-d deg Matta 11:28. Yeqqar-d, ruḥet-d ɣur-i, kunwi a wid iɛebban tiɛekmin ẓẓayen, nekk ad wen-d-fkeɣ asteɛfu. Xedmeɣ akka, nniɣ-as ihi ad aɣeɣ awal i wawal-ik, d acu i d-tenniḍ. Ad k-d-fkeɣ les problèmes-iw, ad k-d-fkeɣ tiɛekmin-iw, kečč ara yi-d-ifken la solution, kečč ad innaɣen akked weɛdaw. Mi nekki ad kemmleɣ leqdic-iw akked yid-k, ad kemmleɣ abrid-iw, ad neǧreɣ abrid-iw, ad kemmleɣ abrid i d-inǧer Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad awḍeɣ ar yiswi-inek. Akken daɣen, am nutni ay atmaten, ɛeddan wussan, les problèmes-nni merra, kulci yefra-d. Akken daɣen ula d kečč ass-a, ilaq ad s-tefkeḍ les problèmes-ik i Sidi Ṛebbi. Ad s-teḥkuḍ i baba-k, ad s-thedreḍ, ad s-tcektiḍ i netta kan. Ur s-tcektiḍ ara i yimdanen. Akka i xeddmen kra n yimdanen, ad ɣlin deg problème, ad azzlen ar yimdanen nniḍen, ad sen-ḥkun i wakken ad sen-d-fken la solution. Lameɛna la solution n tidet ad tili ɣer Sidi Ṛebbi. Wali aqcic amecṭuḥ. Ahat ad inaɣ akked laḥed. Ad s-ixdem laḥed deg warrac imecṭaḥ, ad s-xedmen lḥaǧa. D acu ara yexdem? Ad iruḥ ar baba-s. Ad s-yini baba, wagi ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka. Après baba-s ad iruḥ, ad s-d-ixdem la solution, ad s-d-yefk ad ten-ifru, ad s-d-yefk la solution. Akken daɣen ula d kečč, ruḥ ar baba-k, ad k-d-yefk la solution, ad k-d-yefk tifrat i les problèmes i d-tettɛiciḍ. Ihi ad tekfuɣ s yiwet tseddart, tesɛa azal am ayen din, même d taseddart i yesseǧhaden akteṛ, yettaǧǧan tavansiɣ ar zdat. Yacuɛa 1:9. Ad iqqar wawal n Sidi Ṛebbi: Ɛni ur k-d-fkiɣ ara lameṛ-agi? Seǧhed iman-ik, tzewreḍ, ur ttagad, ur k-itteffeɣ leɛqel, axaṭer Ameɣlal Illu-ik yid-k anda ma teddiḍ. Twalam a gma, weltma? La d-iqqar Sidi Ṛebbi, ur ttagad ara, ur k-itteffeɣ ara leɛqel, axaṭer Sidi Ṛebbi yid-k anda ma teddiḍ. Axaṭer di lawan-agi d-nettɛic akka, imdanen ad sɛun aproblème, neɣ ad sɛun lḥaǧa deg tudert-nsen, ad tt-id-sersen zdat wallen-nsen, ad tt-ttmuqulen kan d nettat, ad ttmuqulen d adrar n les problèmes, ad ttmuqulen kan ar wayen i ten-yuɣen, ad tettun akk ayen i sen-ihegga Sidi Ṛebbi, ad tettun akk les promesses n Sidi Ṛebbi. Annect-nni a gma ur k-ibennu ara, annect-nni ad k-yeǧǧ deg yiwen umṭiq kan, ad k-yeǧǧ ur tettḥerrikeḍ ara. Ma yella tettmuquleḍ, terriḍ ddnub zdat wallen-ik, ddnub i txedmeḍ zdat wallen-ik, neɣ terriḍ asmermeg n medden fell-ak zdat wallen-ik, neɣ terriḍ les problèmes zdat wallen-ik, ẓer belli a gma, ur tezmireḍ ara ad tmuqleḍ ar zdat ayen i k-ihegga Sidi Ṛebbi. Lameɛna ma teddmeḍ les problèmes-nni, ad sen-tefkeḍ i baba-k, ad sen-tefkeḍ i Sidi Ṛebbi, akken i d-iqqar deg Matta 11:28: "Ruḥet-d ɣur-i, a kunwi, a wid yeɛyan, iɛebban tiɛekmin ẓẓayen, nekk ad wen-d-fkeɣ asteɛfu." Ma tefkiḍ-as-t i baba-k, ẓer belli kečč ad tiliḍ di lehna, ad tiliḍ di talwit, yerna les problèmes-ik ad frun, en même temps ad twaliḍ ayen i k-ihegga Sidi Ṛebbi qbala ɣer zdat, xaṭer a gma weltma, d les promesses n Sidi Ṛebbi i ɣ-ittraǧun iwsawen deg imukan ɛlayen. Iheggiyen n Sidi Ṛebbi wejden, ay atmaten. Ihi ɣef wayagi, suter Ṛṛuḥ Iqedsen ad k-iseǧhed, ad k-ifk tazmert i wakken ad tɣelbeḍ ɣef les problèmes, ɣef wuguren i d-ixeddem uɛdaw. Même ad k-iɛiwed lebni i tudert-ik, ad k-ibnu, ad k-ibnu i wakken ad tawḍeḍ ar zdat, ar wayen i k-ihegga Sidi Ṛebbi. Amin. Ssarameɣ, yeɛni, ayagi i d-nniɣ akka akkit, i d-hedreɣ akka akkit, ad ken-yili d lbaraka, ad ken-yili d tifaqin n ṛṛuḥin, d takayin n ṛṛuḥ. Ad tfiqem, yeɛni, i lecɣal n uɛdaw, ad tfiqem amek ad telḥum, amek ad tessutrem i Ṛṛuḥ Iqedsen ad ken-iɛiwed lebni i tudert-nwen, akken yebɣu tettɛiciḍ, suter Ṛṛuḥ Iqedsen ad k-iɛiwed lebni i tudert-ik, i wakken ad tawḍeḍ ar wayen i k-ihegga Sidi Ṛebbi deg imukan ɛlayen i k-ittraǧu Sidi Ṛebbi. Amin. Ṛebbi ad ken-ibarek.